Усламҫӑсемшӗн ҫул уҫӑ. Чӑваш Енри пӗчӗк, вӑтам, пысӑк усламӑн аталанӑвне регионти инвесторсен стратегиллӗ сессийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫакнашкал ларӑва кӑҫал пӗрремӗш хут йӗркелерӗҫ. Унта экспертсем, усламҫӑсем, инвесторсем, Чӑваш Республикинчи ӗҫ тӑвакан тата вырӑнти хӑй тытӑмлӑх органӗсен ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Чӑваш Ен усламшӑн хӑтлӑ регион. Кунта инвестици илӗртӳлӗхӗ ӳсет. Кун пирки ертӳҫӗсем ҫавра сӗтел хушшинче калаҫрӗҫ. Ҫавӑн пекех усламҫӑсене пулӑшу памалли мелсене, вӗсен ӗҫ-хӗлне пурнӑҫланӑ чухне килсе тухакан ҫивӗч ыйтусене пӑхса тухрӗҫ. Инвестици, услам тӑвас тӗллевпе хывакан укҫа. Республика пысӑк пуласлӑхлӑ инвестици проекчӗсене малалла аталантарассине тимлет. Регионта экономика ӳсӗмне тума пулӑшакан лапам та сахал мар. Сӑмахран, Ҫӗнӗ Шупашкарти ятарлӑ экономика зони, Канаш хулинче вырнаҫнӑ социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвӗн территорийӗ, Ҫӗнӗ Шупашкарти тата Патӑрьел муниципаллӑ округӗнчи индустри паркӗсем, уйрӑм ҫынсен технопаркӗсем тата ыттисем те. Чӑваш Енӗн ҫирӗп аталанӑвне тивӗҫтерессишӗн Атӑл перекечӗ тата трактор техникине туса кӑларассипе ҫыхӑннӑ пысӑк пӗлтерӗшлӗ проектсем тӗлӗшӗпе ятарлӑ инвестици килӗшӗвӗсем тунӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев инвесторсене проектсене пурнӑҫа кӗртме ҫӑмӑллӑх туса парассине ытларах тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗ. Тепӗр утӑм – вӗсене укҫа-тенкӗ хывас ӗҫре ҫӑмӑллӑх кӳресси. Регионӑн инвест стандартне пурнӑҫа кӗртсен вак тата вӑтам усламра тӑрӑшакансене пулӑшу илме май пулӗ. Налук ҫӑмӑллӑхӗсем пуласси те, тен, уҫӑмланӗ. Республика кӑларӑм валли Мария Шагарова, Дмитрий Ковалев, Павел Редков.